Hello, ripengrang, indakeming rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Angni bimingkon Louis T Sangma minga aro na·songna anga English grammar class-ko ra·enga. Indakeming ripengrang, da·alde an·ching adjective-ni gimin name skiranggen, adjective-ara maia, uni gimin an·ching name tale ra·anggenmo. Ripengrang, dakeming angni da·sio agangimin gita da·alde an·ching adjective-ko nianggen. Ia adjective-ni gimin anga na·songna name tale skianggen. Uni gimin video-ko bon·aona niangbomo. Dakemingna na·songna anga ia sentence-rangko ra·baaha, jerangan ong·achim, Sita is a clever girl. Girl of what kind? Number 2, I don't like that boy. Which boy? Number 3, he gave me five mangoes. How many mangoes? Number 4, there is little time for preparation. How much time? Da·ode ripengrang, na·song ia ka·mao adjective-ni definition-koba nikenga. Ian ong·a, an adjective is a word used to add something to the meaning of a noun. Da·ode iano indake talatenga ripengrang. Adjective-ara ian ong·a, je kattaan noun-ni gimin talata ba noun-na meaning-ko on·a, uan adjective ong·a ine mingna. Da·ode an·ching iano katta mingprakprakko niangna, unon an·ching name iani gimin uiangna gita man·genmo. Skanggipa an·ching nikenga, Sita is a clever girl. Iano badia adjective ong·aha, ian clever adjective ong·aha. Clever-ara maini gimin adjective ong·aha, maina iano girl-ara mai ong·achim, iara noun ong·achim. Da·ode ia noun-ko name talatgipara badia ong·aha, ian clever ong·ahan. Ian seng·gipa inemna ong·a. Na·songna anga iano A·chikkuchiba seatenga, Sita seng·gipa me·chik ong·a inemna aganenga. Means-de iano me·chikni gimin talatengaha, me·chikara mai dakgipa me·chik ong·a inemna, girl of what kind inemna iano sing·engamo. Da·ode iako mai dakgipa me·chikko ia seng·gipa ingipara talatengaha. Ia seng·gipaara mai ong·a, ian adjective ong·a. Ian clever-an adjective ong·a. Uni gimin ia clever, ia girl-ko ba ia me·chik bi·sako name talatani gimin da·ode ia clever-ara mai ong·aha, ian adjective ong·aha ripengrang. Da·o an·ching gnigipako nina, I don't like that boy. Which boy? Badia me·asa bi·sako namnikjana? Ua me·asa bi·sako inemna jaksiote iano mesokenga. That-ara uni gimin adjective ong·a. That inggipa kattara A·chikkuchi mai ong·a, ua inggipa ong·a. Uni gimin ia uara me·asa bi·sako name talatengaha, badia me·a bi·sako mesokatenga? Da·ode iano donggipa me·asa bi·sako ong·ja, indiba ua me·asa bi·sako, uano donggipa me·asa bi·sako da·ode jaksiotemna mesokengaha. Ua me·asa bi·sako anga namnikja. Uni gimin da·ode ia me·asa bi·sako talatgipa kattara ua inggipan ong·a, ba that inggipan ong·a English-chide. Uni gimin ia that-ara mai ong·aha, adjective ong·aha ripengrang. Da·o an·ching gittamgipako nina, he gave me five mangoes. How many mangoes? Baita rong te·gachu inemna iano sing·engamo. Da·ode iano nikenga an·ching five mangoes. Means-de ian rong bonga te·gachurang inemna aganengamo. Da·ode ia te·gachuan mai ong·achim, ian noun ong·achim. Da·ode ia noun-ko badia talatengaha, ia rong bonga inggipa talatengaha. Name talatenga. Rongsama, ronggnima, ronggittam? Baita rongsa? Uko an·ching iano sing·engamo. Baita rongsa te·gachuko iano aganenga? Iano agangipara rong bonga te·gachuko aganenga. Uni gimin ia rong bongara te·gachuko name talataha, baita rongsa uko talataha. Uni giminsa iara five-ara mai ong·aha, adjective ong·aha. Ba rong bonga inggipa kattara ian adjective ong·aha. Five mangoes inemnamo. Da·o an·ching last-gipako nina ripengrang. There is little time for preparation. How much time? Iano A·chikkuchi indake ong·a, tarisona bang·gija somoisan donga inemna. Da·ode badita somoi donga? Somoiara maia, somoian noun ong·achim. Da·ode noun-ko name talatgipara badia ong·aha, little ong·aha, ba bang·gija ingipan ong·aha. Maina ian somoiko badita somoi donga, bang·ama bang·ja, somoiara bang·ama bang·ja, uako name talataha. Ian somoi bang·ja ingipao name talataha. Bang·gija ingipa unigimin ian adjective ong·a. English-de uan little ingipa adjective ong·a. Ian dake an·ching adjective-kode name an·ching sandina gita man·gen. Pangnan na·song question-o what, how, iarangko an·ching on·bo, ia question-rangko on·genchimode an·ching pangnan adjective-ko man·gen. Jekai, girl of what kind, mai dakgipa me·chik mo, which boy, badia me·asa bi·sa, how many mangoes, baita rongsa te·gachu, how much time, badita somoi. Ian dakgiparangko an·ching on·genchimode, ian dake question on·genchimode, noun-na an·ching dake question on·genchimode, uan an·ching adjective-ko man·gen ripengrang. Indakemna class-de iasan, na·songko mitela ia class-o a·bachengoni bon·aona dongani gimin. Indakemna angniba mol·molani mingsa na·song subscribe ka·na, like ka·na aro share ka·na gualpanabe. Indakemna donna skang na·songna sakantina anga all the best-ko on·na gita namnika. Na·songni re·mikkanganio janggi tanganio na·songna all the best-ko on·atenga. All the best. Indakemna na·song sakantikon bye bye.